Паян Шупашкарта кунӗпех ҫил-тӑман алхасать, юр ҫӑвать. Ирхине коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсене хулара тирпее кӗртме ҫӑмӑлах пулман. Ҫавнашкал ҫанталӑкра вӗсен йышӑннӑ регламент тӑрӑх ирхи 7 сехетченех ӗҫе вӗҫлемелле. Анчах та паян юр пухакан техника ӗҫе каярах тухнӑ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ыран та Шупашкарта юр ҫӑвать. Ҫавӑн пекех ҫил-тӑман хуҫаланма пултарать. Юр кӗрчесем ӳсес хӑрушлӑх пур, вӗсене вӑхӑтра пуҫтармалла. Трактор тӑвакансен проспекчӗ, Ашмарин, Айзман, Университет урамӗсем айлӑмра вырнаҫнӑран троллейбуссен ҫул ҫӳревӗ чӑрмавлӑ пулать. Минтранс пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 140 ятарлӑ спецтехника ӗҫлет. Паянхи кун тӗлне 1900 тонна ытла тӑварпа хӑйӑр хутӑшӗпе ҫулсене сапнӑ.